Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv koom kev txhawb zog tshais no yuav coj caw ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus peb mus dai txiv cuab thoj noj nyob rau tom kuv niam lawv lub vaj los yog lawv lub qab tsib taug nawb. Ntawm no kuj yog kuv niam cov txiv cuab thoj, kuv niam kuj yog ib leej niam uas kuj laus lawm thiab. Tiam sis kuv niam yog ib leej niam uas nquag nquag kawg nkaus li. Nws kuj cog me txiv hmab txiv ntoo, tej me tshuaj qaib nyob rau qab vaj tsib taug, nws rau rau siab ywg dej kuj hla ntsuab mos nyoos, tej me txiv hmab txiv ntoo siav zom zaws zoo li no thiab. Cov txiv ntawm no kuj yog ib hom txiv tsis loj, yog ib hom txiv me xwb, tiam sis mas nws qab qab zib kawg nkaus li, nws yeej tseem ntsuab thiab, tiam sis mas yus muab xuas ces nws twb muam muam lawm, qab qab zib kawg nkaus li. Yog li ntawd hnub no kuv niam thiaj hu rau kuv hais tias kom tuaj es kuv niam dai txiv cuab thoj rau kuv noj no nawb. Ces hnub no kuv kuj tuaj rau ntawm kuv niam no tuaj saib kuv niam thiab tuaj kuv niam dai txiv cuab thoj pub rau kuv coj mus noj no nawb. Es caw ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus los peb dai txiv cuab thoj noj ua ke nawb. Tsis yog ob lub xwb, yog plaub lub. Txiv qab kawg nkaus. Txiv cuab thoj. Tsob no yog kuv mas tsob tshuaj, tsob tshuaj tub rog no na. Loj kawg, ntau ntau tsob na. Zoo tshuaj mob plab kem no. Mob ncauj plab yom. Noj kom zoo nkauj zoo nraug thiab no na. Muab noj los muab ua li cas noj? Sawv ntxov de nplooj noj. Es koj tsob niag no ne yog dab tsi no? Tsob niag no na. Kos qeej zoo dab tsi? Kab tsib twm es yog zoo dab tsi? Ho tej tsob loj loj zoo nkauj li no. Thiab nws zoo nco ntsoov hais tias nws zoo rau uas cov txiv neej uas hais lo lus txaj muag mus nrog poj niam pw es pem kev, es mob mob lub plab yuav tuag li. Cov niam zoo. Yog tsob no na, tsob piam piam no yog tsob no, tsob kos qeej. Cov niam xib hwb Nus Vaj lawv thoj lawv qhov qhauj es nyob teb chaws Nplog cov tub hluas yog leej twg mus tham hluas nkauj mas ib leeg yuav tsum txiav ib vog kav ntev li tus ntiv tes noj ntsuas taug kev mus, tsam ho mus tham hluas nkauj tsam ho sav. Luag tej laus hais tsam mus no sav cev, ces noj li ntawd mus tham hluas nkauj thiaj tsis mob mob no na. Noj nyoos nyoos li no los txiav ib vog cia li noj nyoos nyoos li no. Muab ntsuas hauv kua, yog yus muaj mob hauv tsev li lawm ces muab nws ntsuas thiab muab nws, nim no coj los rau nws tsaug es nws muab tshauv haus. Zoo li os, yuav tsum tsawg kom muaj thiab. Cov mob mob tej yam tis yam taw ces muab tshauv rau haus. No tsob niag no ne, ho yog tsob niag dab tsi thiab? Tsob ko yog tsob uas nim no nkaj ntsuab tshuaj tu leeg. Zoo tshuaj tu leeg thiab zoo lub plawv uas tsis muaj zog thaum twg. Rau kuv mas tsob uas nim no, tsob niag uas Nais Maum Tsu Pov lawv tsob uas nim no pab lub plawv. Lawv hais tias nyob nyob lawv mas Nais Maum Tsu Pov nkawd ob niam txiv mas cog ib tsob tso rau mas tub muab tso rau txawb ntawm lub taw rooj es sub ntuj teb tag hmo los yog lub plawv tsis muaj zog es Zoo li lub plawv dhia zoo zoo li txoj sia yuav tuaj ces mus de tsuag ob peb nplooj, de peb nplooj xwb os, txhob noj ntau ntau. De peb nplooj coj los ntsuas tsuag tsuag rau qhov ncauj muab zom muab nqos kua. Nqos kua ces nti phuam pov tseg los? Noj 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 zom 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 haus kua tas ces muab phuam nti pov tseg. Nws zoo tshuaj pab plos kuv li mas, kuv yuav mus txoj kev qhov twg mas kuv yeej de plaub tsib lub ntsis ntim rau ib lub hnab. Muab coj mus rau hauv, yog thaum twg yus hnov zoo li yus lub plawv tsis muaj zog es zoo li txawv txawv lawm mas yus muab kiag coj los ntsuas ib chim, ntsuas tas nti pov tseg tas ib chim ces lub es yus nqos cov kua mus kom txog rau yus lub plawv ib me ntsis xwb ces yus plawv txawv lawm, ces nws ok na. Ces rov qab ua tau pa. Rov qab ua tau pa tuaj, cov lub plawv tsis muaj zog roj pab plawv thiab tus tub leeg no ces muab me ntsis coj tshob haus. Rau koj sij nyob nyob ib pab rau ntawm koj kom nws twb tsis ntshai dab tsi li. Nws nim ntshai ntshai koj twb tsis txhom lawv ne. Yog no yog tshuaj pab plawv. Muaj ntau kawg. Txiv cuab thoj zoo nkauj kawg, tej lub loj kawg li na. Tsis cov txawj muab ua zoo nkauj ib yam li yuav ua paj ntaub. Nyob rau ntawm no kuj yog kuv niam cog tau ib tsob txiv pos quav nqaij. Nyob rau ntawm no kuj tab tom zoo zoo kawg nkaus li, tiam sis nws kuj tsis tau txi thiab nawb. Tej zaum hnub puav saum no ces nws yuav txi ces yuav tau noj ntag nawb. Es lub niag no zoo dab tsi no? Es lub niag txiv daj daj no na. Txiv nros. Tsob ntoo hmab ntawm no kuj yog ib tsob ntoo tshuaj es ntxhov kawg nkaus li. Kuj muaj noog los mus ua zes nyob rau saum no thiab. Tsob ntoo no kuj zoo nkauj kawg nkaus nawb, muaj qee lub sij hawm txog lub caij txi tuaj saib tuaj saib mas txi txi dai nrwg na li. Tiam sis lub sij hawm kuv tuaj thaij no ces zoo nkaus li nws twb yog dua toj ces cov txiv twb zeeg tag lawm tshuav qhov lub lawm xwb. Tab sis kuv lam muab thaij pub rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus tau saib koom kev lom zem ua si nawb. Tsis nej lam plhaub no los? Yog mob mob lub plawv haus los yog lub plawv tsis muaj zog haus mas? Lub plawv tsis muaj zog haus thiab lub plawv mob los haus, thiab nws zoo tshuaj ua ntov li cov niag nws tsis mob li los nws. Koom kev txhawb zaj tshais No Dam Radio tuaj mus de txiv cuab thoj los mus tso tseg txij no lawm xwb. Koom kev txhawb zaj tshais no zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tau caum caum koom kev txhawb zaj tshais no tuaj mus de txiv cuab thoj thaum pib los mus txog rau thaum xaus thiab ua nej txhua leej txhua tus tsaug uas nej tau pab txhawb nqa koom kev txhawb zaj tshais no ua ntu zus los mus txog rau niaj hnub niam no thiab es thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.